Seo mise a' fàgail an taigh air feasgar Diluain. Maidean lom a-rithist bha seo. Oidhche chiùin ro stoirm na làrna-mhàireach. Sia buaipeisean ann an aon latha. Tha mi a' dèanamh mo bhracaist madainn a-màireach. Is dòcha gum bi mi deiseil airson a' chùis, ach bidh mi a' dèanamh beagan obair tron mhadainn. Seo sinn ann an talla na h-eaglais agus tha am biadh glè bhlasta. An ath chuairpis agam a' tòiseachadh aig leth-uair an dèidh uair agus 's e còmhradh a tha sin. Tha mi a-nis a' dol gu bàrdachd agus bidh co-fharpais mar seinn agus leughadh agam ri dhèanamh às dèidh. Tha mi dìreach air a bhith aig bàrdachd agus tha mi a' smaoineachadh gun deach e gu math, agus a-nis bidh mi a' dol sìos an staidhre gu seann nòs. Seo, a' dol innse an toiseach dè bh' agad son bracaist an-diugh. Shreddies. Uill, sin sinn deiseil, latha fada. Is seo sinn aig taigh-òsta County, agus sinn air feitheamh air biadh. Tha mi a' faireachdainn sgìth às dèidh latha fada, agus tha agam ri dhol gun a' BBC a-nochd, agus feumaidh mi cadal fada a-màireach. Rinn mi gu math an-diugh agus fhuair mi bràiste anns gach co-fharpais, rud a bha na iongnadh dhomh. A-màireach bidh mi a' gabhail pàirt aig duaisean litreachais. Eòghann Coinneach Cuimeanach, Àrd-sgoil Gheàrrloch. Eòghann Coinneach Cuimeanach. Eòghann Cuimeanach, Àrd-sgoil Gheàrrloch. Chan eil sam bith dhòmhsa aig an àm. Tron ùine, phrìseil ud còmhla ri mo phàrantan. Is smaointinn trom gu rèidh. Tha sinn a' cluich tennis seo feasgar Diciadain, agus tha seo mar fois às dèidh làithean trang a' Mhòid. Seo sinn madainn Diardaoin agus tha sinn air bàta Loch Shìophoirt agus tha sinn an impis a bhith dhachaigh a-nis. Abair trì latha, tha mi taingeil airson na cothroman a fhuair mi agus na daoine a chuidich mi.